Phaikuni niphai 20 arni Singhason Karbi Jutang Ateran pen patirpi ponsi Jangthong Longkoi Bey arong along Serhubi kangthum asai dengpon. Phaikuni niphai 20 arni Singhason Karbi Jutang Ateran pen patirpi ponsi Jangthong Longkoi Bey arong along Serhubi kangthum atehen obahi kebi asai dengponlo. Labangso amei along akehai Jiten Teron, Maiphu Puron Bey, Konchonbang Rupsing Teron, Duhuidi Rensing Ingti, Lunsepo lapen rong asar Joysing Bey lapen SGB Longkoi Bey, Joy Prakash Rongpi, Klengsarpo lapen Sintu Teronpi, Klengsarpi lapen rong asor sarpi sarpo atum cherap chetodun. Lunsepo Rensing Ingti pen kethan pon ke methang alun kanbarim do-an seta chechinine bom tanglo. Lasi nelitum Singhason do-an chingrum pen chingvai ponsi Singhason Karbi Jutang Ateran pu cheseng pon non ove kimi kethurmi atum aphan sitame pare pon pen labangso Serhubi kangthum atehen obahi kebi asai pangcheng ponlo. Lapen pining aning deng throk an pleng tanglo, mo kevangji lang arni sitame bi pon bomji pusi ningje pon. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Pachat nang. Jutang pavir nangne. Pavir nangne. Karbi culture along, sai te pavir nangne. Na chikru kichu kicham ke latu si kichu tini. Non alangli han kle sapa camera. Alangli kle sapa. Amen pu pu no. Amen ao. Amen ba pu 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 no. Amen. Lapu labang. Bukan, bukan, pudung yir, pudung yir, pudung yir. Oh. Oh. Chari nai kumari, tu semar tu. Orbo tu chari nai. Tola, isi bak en tha. Klengsarpo ba nang pa ra nang wan det tha, Klengsarpo ba. Oh, la. Akhirnya betul. Ron. Bang apu ilun ke jup lagi. Jangphong Longkoi Bey arong mate Mohondi Jua along Singhason Jutang Aterang pen kepatir pipon hem upai kebi mate pini abangke ingdeng throk kechok angdeng lo, lake Ser Hobi Kangthum si kecheng thulo, te Ser Hobi Kangthum bangso asai along nangkejapon ke hai Jiren Teron, alangli pen le puthot alangli dunsepo atum aphan kepachini aphansi apor pilo. Kardom, kadokave media korte ingjir atum aphan sitame pini labangso nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang along nanglitum media korte ingjir atum kadokave nangtum nelitum along nangkacherap nangchetongdun apot nangtum kedo-an aphan ta nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kurvangthu kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang keseng ipon, keseng ipon nangkok ke lahelo. Je penang an nelitum aphan akesar atum nangpulo. Halabangso akesar atum pen nelitum chingki than-iklo. Halabangso ke 2018 aningkan iklo. Halabangso 2018 aningkan ahut hadak nelitum Disobai, haladak sorkari Boromra ke hai Dorsing Terang ahem alongsi nelitum labangso committee chingvai chingsai pen senglo. Lapen penang an alunse atum, non ove kimi lunsepo atum sitame lun lam kadokave pini kecharliji pu labangso ning hanglo. Halabangso ahut itum kechengcheng ahut abang abangke, lasi halabangso arni ahut abang, chunbang abang abangke, akehai Jonasing Ronghang si alangli dolo. Alangli abang abang non, alangli abang abang pini nangdun-edetlo. Ta halaso kechengcheng ahut penlo. Laso pen aphi tho abang ake executive meeting dolo. Laso chingvai chingsai pen aphi tho abangke akehai Puron Sing Bey aphansi ko chunbang arpu piponlo. Laso pen pini nelitum along lunsepo akehai Rensing Ingti alangli iklo, alangli ke lunsepo, anak lunse atum an kepangrum abang pulo, akehai Rensing Ingti alangli ke. Hona thaksi non ove kimi atum aphan Karbi khei ajutang, lapen sose pachingthur pon nangji, lapen lun barim, tomo barim, lapen sose keparong ponji labangso aphan nelitum chingki than pen, lapen non ove kimi atum aphan alangli ahin pen kejapon pen, lunsepo alangli kabor-i pen pini penang an Singhason havar arlo lunsepo, lun barim labangso kethek akorte atum penang an dolo. Lasi lapusonsi nelitum ke sonsi matha ponlo je jutang amo ke ajat le puno sitame akechoklim ajutang abang le itum paklang pon thekte, klem pon thekte. Lasi labangso keklem pon thekji along, lasi penang an ladak nangcherap nangchetongdun atum penang an dolo. Lasi vangbom vangbom pen pini an abangke dak Mohenjo Longkoi Bey arong along an nelitum nanglelo. Lason hadak si akaprek aningkan abang abangke nelitum pining ladak pachundet pen akaprek aningkan abangke along kaprek pu sami nelitum ponji aphan si matha. Terong, Sing Terong. Sing Terong. Sing Terong. Sing Terong. Dok-ik Sarlongki nangjo alam di, o klengdun klengsari, deng maro mepi, kajili limri, nangtok non hobi, nangtok non hobi, tokbamlo nangti, tokbam angdiri, klengdun klengsari, dirgar klengsari, klengdun klengsari, serbong krok meri, hongjang pasimri, ranam puthuri, ojirjan klengsari, nangjuthu lamdi, oralo mepi, ai nangdenpi, tharere panpi, ai nangdenpi, ap nangser hobi, nengka komepi, serka ho pensi, nangthap ser hobi, si mumang harli pri, uhin loni ser hobi, lam lam. La ingkung isi lo di. Mino nanglitum aphan, yo, nanglitum la ning aphan ningje thap lo. Sitame nangtum labangso angkari abang ne nyaro pilo sitame neli lungsepo pu irge bang nang ir sitame netum abang ke kethek pu lapuson kali sitame kethek abang ke netum charli thekthe. Laso abang netum kacharli konatlo kacharli. Itum ta labangso abang ke netum ta dhusi abang ke manghu jadu. Hemui ke ena thekthe, ra ne sokoro thekthe de netum abang. Kosonlo pu netum ke kesar dolang so kuchu netum chingki dun thekthe chethan thekthe pu laso pabir det pu. Netum laso mathalo. Nanglitum aphan chingvailo, laso abang chingvailo, lasi laso abang henolo. Sokoro kan abinang, hemui hi en abinang, laso chingvaisi netum phat ke netum ke sokoro kan si ke biche. Ako laso pen bidetlo, laso pen aphi abang ke netum hemui kan kosonlo. Aron kosonlo, atang kosonlo, netum chinidetlo ke, kesar aphan arju dam chini tu arju pensi, aron atang ke kosonlo. Hemui pen chok chok ma chokche ma, hemui ason a, hemui hi kim chok ma chokche ma. Sitame laso abang ke chok chokche abang ke netum narju nangkoklo, lasi do. Ante la hemui ken kosonlo, alun do ma, tumo kang do ma, tumo do, tumi do. Alun do, tumo do, kangthum do, chok arni do. Lasi itum laso banta do, bohot do, lason si ni pu, thon ni phu atum lason, mate sarnu chot chot netum nangthanlo. Masi netum keklemdetlo, lasi netum ke lason si keklem le. Sokoro ta klemlo, pen ke, hemui hi kan non klembom le. Lasi non abang ke lasi, netum wi mi aphan netum than nangkokpo. Athe mo birdet pu netum, pusi netum chingvai ya. Lasi netum abang lasi klembom, klembom nonke adhek nonke lun nangcharli ta do thek atum dolo. Lasi theklo melo pu ya si lasi pini ne, neli mata lun de ke lapu abang, anu se pu he toi rong. Lasi hop to chot to chot pom ang thek upu pu ya le. Lasonsi netum ke mathalo lasi inut pen inut, inut pen inut po thek lapu inut. Lasi netum laso akarchar abang ke virvelo, lasi hemui, hemui den detlo lasi sokoro kan. Kote amu ta netum ke virvelo lasi neli ke. Lasonsi ning hang ko ya si than thanlo. Arjubom thanbomlo, bang aphan arjubom po thanbomlo lasi neli ke. Lasonsi ning hang ko pavir nangne pu ta netum Karbi akhei ke lahai alo khei kangthim pu chipudam ke lasi neli la-ansi ningje cholo kardom.